Hello everyone, Infinite Squad here. First of all, we want you to know that our channel name Two Balls is now renamed as Infinite Squad, and it's been a while since we didn't turn up, so today we are coming up with a new video. And prior to our all the videos, this video is quite different. It's a folktale story about the eagle and the stone, and we have a narrator with us. He will be narrating us a story. But first, let me give you a short biography about our narrator. Well, his name is Zadjavisha Ye. He belongs to Sumi community and hails from Sitemi village. During 1960s, he was a commandant in Naga Army. Later, he left and joined NAP. Soon he became ABI Armed Branch Inspector. Later again, he was promoted to DSP, District Superintendent. And then again, he became Deputy Commandant. And at the age of 74, in the year 1999, he retired as Commandant. And if you want to know more details about him, here you can purchase this book. It's only 500, so pin us on Instagram or leave a comment. Yeah, so let's get started. Ni Sitemi phushikeu ye 1736 lono shi. Ipu tilehi no ni Sitemi yeghi lo itehi present lo ground lo atuqu kini khaghi ghulokilo aluqu no pesüsü ighikeu tipau küma anike, ike tipau xaghili ino pini. Khaghi ghulokilo, tini Sitemi ground shi akeu ahipau lo ye, khaghi ye Aizu kucho kije achevi. Ipu Aizu kucho tipau mkilo punisü kije kusho ache stick. Ike tilehi aluqu akimani puno apsü pesü püzü tilehi atukhosüve. Ike timi tomo no aluqu tipau tiluni keghengu lono pukaputsa. Ikemu khu nomu ikulu kepu shimla. Atikhau timi lakhi anu kini a. Ike anu tipau küma athazü no o tilehi ikulu lingeu shi. Ipüzü küma athazü ishi kagha. Ikuzu athazü iku tiho aluqu tilini ipüzü. Ikuzo khiu paghi no, ikuto ringeno, tishi aluqu ti tipau akijeu, akiviu ye, atou no lini, ipi küma chi küpütsa püzü no, küma iku. Ike apishu tipau kagha pesüsü, asübo tipau lo, punisü tipau lo yesü ghi ani pa süsü küma iku. Ikile ye aitu paghi no ikutoluve. Ipüzü aluqu ti akijeu akiviu panoluve. Ikile ye amuno wo iku ti akijeu panoluni stipi. Ikule ye küma kagha kütha shikeu no khu khumu atogho shikutolukeu tipau no akijeu akiviu luni pi kagha thapani keghengu no aitu no oi ikuzo kagha thavekeu kekile no teni ne otsumoi. Ipu he kiu akijeu ye no lunike, ibegel no tilehi no amu ye amu no shimove. Ipüzü paye aitu tilehi khiyo püzü no pano küma asho apishu ye süsü aphune pa shisü ikukeu küsa ghi qive. Ikeu lo ye aitu ye kiu lono iqhimove puno ngove. Ike tilehi no, paye tilehi ngo püzü, aloqo tipau akimiani puno achupe ghikeu, paghi tilehi no ti tipau chughi ache. Aloqo akimiani puno achupe ghikeu tipau ghape süsü apu tipau ghi loji ghi ache STP. Ipuzü aloqo ati tipau ghono amhei pecheghi vaye, iu vino sakeu apu tipau no amhei phile tsü ghi shi, ikele ye ti kije shuva, kosa shuve kepi shiva, ikemu. Pana amhei phile tsü kike, iu mla kehu aloqo akimiani tipau kumana. Naye, nno khape aghi la khesne STP pa khape sasa khinye ye ighi. Ikele apu tipau. Okule ye kile mu ikabe sa, khapu se ke ule khimla. Tighenguno no ina. Okujo pejunge. Okujo ye utulogho kila. Atuqu kini ajiu pesü ighina. Hile khilo. Eba ye nepulni. Okujo ye ikhape kikhil nangepi. Okujo kumano upuzü atuqu tipau pesü ighi khiye. Ike cho atuqu peghi vake. Ni yo khape suse ghi khimlanja. Ipi khape khivene kela pana a disum nye temple amke. Idago la chughi peghi. Ipi taghi pana aloqo veleki. Ikele ye kuma kimeni pu aloqo kumano upuzü taghi, logo ki tipau lono atuqu tipau ghi pesü ghi kini kujo sho puli khe. Leno apuno shama te pulvake. Okon khape khe khimna ke kuno. Leno paye aloqo tipau kumano pa khape sü khe ayeghi la khe. Itiwe paye akilo wo püzü. Aloqo na alo kivishi apu aza sasü khe awe ai. Ike, kau lo gile ye, ashagha ghi timi ghi sasü küpütsa gile luche gige tishi aloqo ngo apu panongu aküpütsa shulu püzü no, tipau kekele no tishi ho atuqu pesüsü o, mi süde meghi hu ite ground shakeu mkolo ti ishi khipe pani. Ipu hupu ye tekhel tekhel la kagha chekeu pu history shivakeu tipau peo a lakhi le ningu no ishi kumqo khipüzü. Huli he kumqo pe, kini kujo ishi ke lakhi na khu, lakhi na khu. Ike tlu ule atuqu nyange lakhi na apampa pa keu shani. Ike ta apampa pa keu tina akhu. Lakhi tato pumlo keu shi ani. Ike tipau no, adu. Alutu hipau aghi keu, hipau ghili kagha pesüsü, ino tikhili mqo belanu. Ithipeni ye unglono, tihe ishi yegena hipau kagha pesü no titsanke. Aruse.